بسم الله الرحمن الرحيم. يس. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. I zahvala o hamdi pripadinela amare uzvišeno Allaheske Zil Dželali vel Ikram. Salavati selami anaja upro amaro manglo pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Jasin Šerifi, taro Kurani Kerimi, 36-to sura, često čitinela pe, isi nekoj so mangela te učinol pe i peske i e mulenge. Megjutoa, isi jekh dostojno hadisi, kote prenesinela o Hurejra radijallahu anhum, šaj zajfi tano, ali hadisi tano. Elhamdulillah. Vakerela amenge, koga ka setinen tumen tumare merhumenge, so nakhle i dunjaja, čitinen lenge Jasini sura taro Kurani. Elhamdulillah. Megjutoa, jekh mesele so vakerela amenge, soj pošukar. Sine peske jekh rom, hem jekh romni. Adava rom, uvek, koga džala sine ki buti, lela sine pea jekh kotor maro. I jekh dive pe romnjake vakergja: Romnije, me ka džav avdive ko pole te kerav buti, pa te manglan so isi bereketi kheral, ručko te čhive mange ko jekh gono, ki jekh odoja kesi ili sepetka, pa te vakerela te čhive mange hem me ka ha mange avdive buti, vakerela, adarigane, kaj so ka kera buti. Megjutoa, i romni vakerela: Roma, vakerela, nane ništo spremimo khere. Ama me ka spreminav o ručko hem džanava kaj kerea buti, vakerela, ka anav tuke, vakerela, ki odija niva. Tamam. I ov cidingja ki buti. Ama cidingja ki buti, počmingja te kerel buti, more, alo podne, o saati 1, bokhalilo. I vakerela: Elhamdulillah, vakerela, akaja romni, vakerela, na ali, so desingja pe laja, adžikerela, nane o ručko te avel. Megjutoa, so sine le odova kotor maro, ov često lela sine pea kotor maro. Ama odija navika leskiri sine, sekova dive te lel pea maro. I adava dive da lela peske maro pea. I resla, kova, lela, vakerela, bi romni nane te avel, vakerela, akate ki niva, ama me, elhamdulillah, vakerela, pošto isi man akava kotor maro, ka ha mange, vakerela. I ov beštilo ki niva adarik, bismillah, lela te hal peske, bokhalo manuš. I hala peske o maro, elhamdulillah, sar tej, kobor tej, elhamdulillah, čalilo hari. E akana, vakerela pe, kaj akaja romni leskiri? Vakerela, i romni leskiri bistergja te anel leske ručko pe romeske ki niva. Dikhen, akaja buti isto i tani koga manuš ko dživdipe trebela te čitinel o Kur'ani, te čitinel peske o Kurani i adava ka legarel pea ko ahireti ko Allah dželle šanuhu subhanallahu ve teala. E agjaar, akaja da buti adžikerindor javere, dali ka bičhalel leske selami o čhavo ili čhaj ka del leske jekh selami te učinol pe Kurani, dali ka setinol pe leske, dali na, pa adaleske phralalen, phenjalen, ej insan, ej muslimanlar, učinen o Kurani, te ovel tumenge učimo ko kova sveto, te ovel tumen so te vakeren e Allaheske, so te sikaven e Allaheske, o Allah dželle šanuhu subhanallahu ve teala te čhol tumen ko šužo than, ko šužo deredže, kobor ka siklove hem kobor ka čitine o Kurani ki akaja dunjaja. Subhanallahu ve teala, dobokar ka ovel tu sar ka khuve ko jekh lifti, hem ka dža prvi sprat, drugi sprat, treti. Kobor ka džane te siklove o Kurani, dobokar ka ove ko šužo deredže. Molinaja e Allahe zil dželal vel ikram, e Allaheskoro lil o Kurani, sarine te siklova le, hem ov šefatčija te ovel amenge ko ahireti, hem ko amaro mezari te ovel amenge šefati, hem te vakerel: Me sijum o Kurani, me tu čitingjan man, hem te spasina amen taro džehenemi. Molinaja e Allahe zil dželali vel ikram: Allahumme Rabbena edžirna minen nar. Allahumme Rabbena edžirna minen nar. Allahumme Rabbena edžirna minen nar.